Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai kepaîkeu zie 25 tingkum 2024 ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Ndaitewbeibe ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi chuna riâ chang Manipur ge kakleube kakebuakbe patbe lam ge pe kuâ nneu ma lau zai Ukraine kedei â pe gu state Manipur suna petâu di mei zai Manipur â India gene mak mei ze Manipur gene INCme ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi namai lut ge Ukrainian kedei tebeitewtatbe lam gene sam kaneu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne chuna Ukraine menai Russiame Ukraine kedei ge hereitewtat ze bambe lam ge Russia kedei gu President Vladimir Putin miksing ge pi lu ze chuna â herei rabe hi ma lei ze rang gai bei lei ze Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky suage Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne paulia de lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh ge kelome ramme ne Murtim Koro tai Paro kelo Dolungmukh Circle ge nda herei kedibe pakenabe Second World War ting ge teitâtewbe bomb kapto makbe ngaudau de lei ze kacheu de lei kena. Zai chipau bomb kena ruage ze kat KG 100 riagum gu lei ze acheu zai kat KG 500 riagum gu lei ze kacheu de lei. Police sipaime ramme suage chipau ning ge bamme ngaudaume localme ne local policeme suage, administrationme suage pau gai zaine IAFme suage pau gai bei ze wangchang ze pie gai lu ze chipau bam ze seal tew lu ze ziemmena tat nrui mak ra hangge, zai ziemmena dage kahereube puakpatbe gene zaine mâ kakleube patbe gene dau mak ra hangge restriction kai gai ze la lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam, Nagaon District Ding area ge tingkum 14 mpuimi napoine ze taksiabe tewgaibe ruage zai kakezaube ruage besuitewme mina hangkat police sipaime dagene pang mbia de ra hangge custody gene pakpat ze hezai ge nsak gut kaibe gene chai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai kam mai ge sa ze Bangladesh kedei ge kakleube patbe gene Indiaram ge gut ra hangge kameruage Hindu mâ kat tu ngga lei ze kacheu de lei. Kakleube ndaikie ge pat bam lus du Hindusme leina Bangladesh kedei ge bam ze nggi la lei ze kacheu lei. Ndaikie chuna riâ chang Indiaram kedei ge Bangladesh kedei gene gut ra hangge kameruage Hindu mâ kat du ngga lei ze kacheu de lei. Kagene Muslimme Indiaram ge penui tâ bam hangge peu ra hanggene kagut ra hangge ka lei ze kacheu de lei. Zaine Bangladesh kedei ge kakleube patbe zi tei lu ze Indiaram kedei ge gut ze lung ra hanggene nzenai kam mai ge du Bangladesh benai Assam gu heram nrai ning kakge Bangladeshme ramme Assam zaine Indiame je katingkang de lei ze kacheu de lei. Zai Bangladeshme ramme ndaitewbeibe ziegene Indiaram kedei gut nei lau di zaina Bangladesh kedei ze kedei chei zaine ziemmena kie zaine nsi chang ze reukuame du mina ge kie ze bam lei. Chipau ziegene Bangladesh kedei kedei chei nto chu mak ziemmena kiebe ziegene penui tâ ngeu hangge ze ngau kahereu de lei. Kagene Indiaram mâ kedei di zaine tâ bam ramme kiebe ziegene Bangladeshme ramme Indiaram kedei ge gut nei kakesang de lei. Zai chirunne mak ze Bangladesh kedei benai Indiaram kedei gu heram nrai kagu ze chuna ge du Indiaram ge Bangladesh kau ramme rangkâng hi ze mâ tâtew ze bamme ramme du mina ge kie lamui lei. Assam ge du chuna mina ge kieme je nîm tat de lei. Zaine North East State Nagaland ge NLTV team ne nzenai paîkeu zie 24 kam mai ge Hornbill Festival kahengibe bam Kohima Kisama ge tatmi gai lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland gu state government ne wang rabe lung 25 anniversary wangchangbe Hornbill Festival ngi ra hanggene chuna keda tat ze la lei ze kacheu de lei. Ngau yi ra ziemmena chige wang gaime ramme nseu ra hangge be bam yi ra hangge bezeu pie ze zai chige tâtewme ramme ze state government gu department kang gene Assam, Bihar zaine Uttar Pradesh gene wangme ramme lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland gu government ne Nagaland ge sak ze kamneube meru hezau nam ze kamtobe gu hingde Nagaland Liquor Total Provision NLTP Act tingkum 1989 gu hingdi ze luton ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Aipau lam gene Nagaland Legislative Assembly gu session wang rabe kepaîkeu hezie 27 gene 29 ge heki leu gu lei ze KG Kenye, Minister of Power and Parliamentary Affairs zene government gu spokesperson ne pesongka ge cabinet meeting hero bambe lam gune rangba gai de lei. Zaine North East State Tripura ge namai lut ge tingrui ze hedui nai ze lungka hereume ramme je nripatbe tâtewbe gene mina hangna, zai chipau ruage mina hangkat â Tripura State Rifles, TSR sipai chai di de lei ze kacheu de lei. Zai IMD me ne sa ze Tripura ge namai lut ge tingruibe ze ruindu hang leu gu rei lei ze kacheu de lei. Chuna Tripura ge tingrui ze hemei meibe zaine hedui naibe ze, ziemmena ge kieme lung hereu ze penui ki ge bam daulak ze relief camp kecham chamme ge bam ze la lei ze du kacheu de lei. Zai Tripura ge tingkum ketie tat hang dai dibe ge henaikum tingsia ze hedui naibe zaine hemei meibe zaine kecham chamme gene lungka hereube ze hereu lang ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zaine West Bengal Kolkata RG Kar Medical College and Hospital reheuki ge doctor hangge kaketeibe pui ze kedui lu ze deichen nibe peu Sanjoy Roy ze hezie 14 ne hangge judicial custody ge Sealdah gu court heturambe ki ne lang gai dai ndi lei ze kacheu de lei. Zaine main culprit Sanjoy Roy ze doctor hangge kaketeibe pui ze chipau mai ge ngaube runne mak ze pesongka gene du nchat ze rikhang di kau de lei ze kacheu de lei. Zai RG Kar Medical College ge kakleube patbe lam gene doctors meramme ne meeting ketie ze protest tew hang de lei. Kagene Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ne penui ze protest tewbe ze call off tew lu penui tâ ngeu tew dai de ra hangge kiam gai beibe ziegene chuna protest tewbe ze tewsau de lei ze kacheu lei. Zai kedeireige kelak ime misonggame bam ruagene du i kantewme nu bam lei. Zaine kedeireige kelak ime ruage Bill Gates du mina hangkat lei. Bill Gates dage net worth kecharangkâng bam ze $132.6 billion la lei ze kacheu de lei. Zaine Bill Gates gu qualification zaine pa kechî ningching lam peube ge peu sau gai nibe ze Harvard University ge mathematics zaine graduate level computer science gu bachelor degree gene sau ni lei ze kacheu lei. Zaine Jeff Bezos du kedeireige kelak ime mina hangkat lei. Jeff Bezos dage kecharangkâng bambe net worth ze $196.7 billion la lei ze kacheu de lei. Pe gu kechî ningching lam qualification ze Princeton University gene electrical gu engineering benai computer science kamloi lu ku lei ze acheu, Carnegie Mellon University gene honorary doctorate kau lei ze kacheu de lei, science and technology ge. Zai kedeireige kelak ime misonggame bam ruagene du Tesla gu CEO zaine X tei tâtewbepeu Elon Musk ne lei ze kacheu lei. Elon Musk dage kecharangkâng net worth bambe ze $248.6 billion la lei ze sa lei. Zai pe gu kechî ningching lam pui qualification ze Wharton School gene physics ge Bachelor of Arts degree kau lei ze acheu, zaine economics ge du Bachelor of Science degree kau lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze pa kechî ningching lam peu sau gaibe ze â Stanford University ge material science gene PhD program gene sau di lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei, haimena ze kelum.